Hello guys, nan dihlak nan dam cio hna maw? Tuni cu Kawlram chung i a cangmi i kahdohnak thawngpang tlawmpal tein ka rak chim ṭhan lai. Atu lio hi Kawlram lei ah i kahdohnak a tam ngaingai i hun chim lei ser ahcun tampi chim ding um nain tlawmpal te lawng in keimah nih ka siaherh deuhmi tete a pipa deuh tiah ka ruahmi tete kha pakhat hnih tein ka rak chim tuah lai. A pakhatnak ah Nai chung hrawnghrang kan hnulei zarh hrawnghrang ah biatak tein an i kahnak Suipi Emiu i kahdohnak kongkau he tlawmpal in ka rak chim hmasa lai. Kan theih bantukin a luancia thlakhat thlahnih hrawnghrang ah khan PDF ṭangrual phu hna nih Sagaing Humilin Myone ah ummi Suipi Emiu kha an rak lak i cu an lak hnu in cun PDF ṭangrual phu hna nih cu khua cu atu tiang hi an control cuahmah rih liomi si. Cu khua cu Kawl ralkap nih biatak tein lak ṭhan dingin timhtuahnak an ngei i Shanni ralkap pawl he i bawm in minung 400 hrawnghrang nih khan kan hnulei January thla ni 23 thawk in khan Suipi e khua lak dingah an pawhhnawh i kahdoh hram kha an thawk ti si. Cucu Kawl ralkap minung 400 hrawnghrang le PDF ṭangrual phu Humalin sorry Suipi Emiu a hakmi pawl kha biatak tein an i kap ciammam i ni hra tluk hrawnghrang an i kah hnuah naite February thla ni thum zan ah khan Kawl ralkap kha an celh ti lo i hnu ah an tawn ṭhan tiah theih a si. I cu ni hra chung hrawnghrang an i kahdohnak chung ahcun Kawl ralkap lei kha minung 15 nak tlawm lo an thi i a dang 40 hrawnghrang kha hliamhma fak ngaingai an tuar fawn tiah PDF hna nih cathanh an hun chuah. I phundang in kan chim si ahcun Kawl ralkap minung 400 hrawnghrang nih biatak tein Suipi Emiu kha lak ṭhan an i tim nain an la kho lo ti kha hika hin hun langhter ka duhmi si. Atu cu mipi ralkap kut ah him tein um ṭhan cang i Kawl ralkap kha kha pawng hrawnghrang ah khan an um ti lo ti kha thawng hun thanh ka duhmi si. Sihmanhsehlaw atu lio ah biatak tein Sagaing lei ah an sunghmi khuapi an sunghmi pawl kha ralhrang nih lak ṭhan ding kha timhtuahnak an ngeih cuahmah caah khan ralring tein um peng tu cu a hau i zeitik ah dah ral a thawh ṭhan lai ti kha cu chim awk kha a ṭha lomi kha si. Ca ruangah cun thlacamnak in kan tuah khawh tawk tein bawm ṭhan ve ko hna usih ti kha a pakhatnak bik ah hun chim ka duhmi si. Cu lawng si loin Kayinpi ne Tanrawngci ne khua pakhat pawngah hmun a khuarmi Kawl ralkap ṭaizin pakhat Khamaya Cheuya Tong ṭaizin i an sakhan kha le palik sakhan pakhat kha zan suimilam 8 le a cheu hrawnghrang ah khan February thla ni hnih zan 8 le a cheu hrawnghrang ah khan PDF ṭangrual phu hna nih an luh hnawh hna i caan zeimawzat chung an kah hna i zan suimilam pa 11 le a cheu hrawnghrang hi an kah hna ti si. I cu kahdohnak ah cun Kawl ralkap lei kha minung 20 leng an thi i hliamhma a tuarmi zong kha tam taktak an um fawn ti si. I cu lawng si loin KNLA lei nih khan hriamnam zong kha zeimawzat an chuh khawh fawn hna. Asinain kha pawng hrawnghrang ah a ummi Kawl ralkap sakhan dang nih khan biatak tein latnacin le latnacin an kah hna i cu lengah vanlawng zong in an kah len hna caah khan zan suimilam 11 le tlawmpal ah khan mipi ralkap KNLA ralkap kha hnu ah an tawn ṭhan i cu sakhan cu an la manh hna lo ti si. Sihmanhsehlaw kahdohnak ah Kawl ralkap lei kha minung 20 hrawnghrang an thah khawh hna i hliamhma a tuarmi zong kha zeimawzat an um hnuah thilri zong kha tampi an chuh kho fawn hna ti kha pahnihnak ah kan hun theihmi si, ka hun chim duhmi si sehlaw. Cun a donghnak ah pakhat te vun chim ṭhan ka duhmi cu atu lio hi Yakhai ram lei ah biatak tein kahdohnak a fah cuahmah lio si. I kan theih bantukin Palewa myone zong kha AA nih an lak dih cang i Poto myo zong kha AA nih an lak cang i Ceudaw zong kha an lak khawh dengmang te si cang. Cu lengah atu hi Bangladesh ramri lei ah a ummi Mawngdaw myone lei ah a ummi Kawl ralkap sakhan pawl kha biatak tein AA nih an kah cuahmah hna lio si. I nizan February thla nili zan ah khan AA nih sakhan pakhat kha an luh hnawh i Nature Song palik sakhan kha an kah i caan zeimawzat chung an kah hnu ah khan palik lei kha zeimawzat an thi. Cuticun a tangmi pawl kha Bangladesh ram chungah minung 58 an zaam ti si. Cu minung 58 a zaammi hna cu Bangladesh ralkap pawl nih khan an hriamnam vialte an chuh hna dih hnu ah khan an chuh dih hna hnu ah khan tu hi an zohkhenh cuahmah hna lio si. Kawlram lei kuat ṭhan dingin biatak tein timhtuahnak an ngeih cuahmah lio si ti kha kan hun theihmi si. Cucu a tawinak tein ka hun chim khawhmi a si sehlaw a hnu tu ah thawngpang fiang deuh le ṭha deuh in chim khawh nak zuam ṭhan te lai. Thazaang rak kan petu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan page kha follow rak kan tuah cuahmah rih ko u ti kha kan vun chim ṭhan ka duhmi si. Ka lawm.